Hari ini sepatutnya menjadi hari gembira kita, anda dan kami semua di studio, yang mana kita raikan Harimau Melaya yang akan bermain di Piala Asia 2027. Dan akhirnya tiupan whistle panjang bukan saja untuk menutup cerita penanan ini. Tamatlah sudah Alkisah kami. Impian Malaysia nak membantai Vietnam terkubur. Sebaliknya, Malaysia yang kena titik sampai 3-1. Kenapa ya udah pil 2? Ya. Ya yang agak. Sepak bola itu kejam, tapi malam ini bagi Harimau Malaya, sepak bola bukan sekedar kalah, ini adalah kehancuran. Di bawah guyuran ekspektasi tinggi, Malaysia justru dibuat tak berdaya, bukan oleh tim raksasa Timur Tengah, tapi oleh rival abadi mereka, Vietnam. Skor 3-1 menjadi palu godam yang menghancurkan mimpi jutaan rakyat Malaysia untuk melihat tim kesayangan mereka berlaga di putaran final Piala Asia. Dan Malaysia belum pernah menang di Hanoi sejak tahun 2014. Sekali lagi, Malaysia kena kutukan mematikan dari Vietnam. Sejak peluit pertama dibunyikan, Vietnam langsung menunjukkan kelasnya. The Golden Star Warriors bermain sangat taktis, tenang, dan mematikan. Sementara itu, lini belakang Malaysia tampak gugup. Gol pertama dicetak oleh Do Dui Man pada menit ke-7 yang lahir dari tendangan sudut yang membuat bek-bek Malaysia terlihat seperti amatir. 1-0. Stadion bergemuruh, tapi bukan untuk tim Harimau Malaya. Malaysia sempat mencoba bangkit, tapi koordinasi lini tengah mereka berantakan tanpa 7 pemain naturalisasi ilegal. Skor 1-0 menutup babak pertama. Di titik ini, wajah para pendukung Ultras Malaya mulai berubah tegang. Ketakutan itu nyata. Memasuki babak kedua, tepatnya menit 51, striker Vietnam Nguyen Xuan Son menggandakan keunggulan Vietnam jadi 2-0 lewat gol heading yang memukau. Hanya 8 menit berselang, pada menit ke-59, Vietnam kembali membelasah Harimau Ompong. Lagi-lagi lewat striker naturalisasi Nguyen Xuan Son. Lihatlah wajah-wajah ini. Fans yang sudah menempuh perjalanan jauh, yang sudah berteriak sepanjang laga, kini hanya bisa terdiam mematung. Kamera tidak bisa berbohong, tangis pecah di tribun. Kekalahan ini bukan sekedar soal skor, tapi soal harga diri yang terkoyak di tangan tetangga sendiri. Dengan hasil ini, pintu Piala Asia resmi tertutup rapat bagi Malaysia. Sebuah kegagalan pahit yang harus ditelan bulat-bulat. Apa yang salah dengan Harimau Malaya? Apakah taktik yang buntu atau mentalitas yang belum siap di panggung besar? Yang jelas, Vietnam sekali lagi membuktikan bahwa mereka masih menjadi raja di atas Malaysia. Hari ini, Kuala Lumpur berduka, sementara Hanoi berpesta. Bagaimana menurut kalian, Sobat Bola? Apakah kegagalan ini murni kesalahan pelatih atau memang kualitas pemain Malaysia yang masih jauh di bawah Vietnam? Tulis pendapat kalian di kolom komentar bawah ya. Jangan lupa klik like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info panas dari sepak bola Asia Tenggara. Apa cerita? Malaysia kalah 3-1 ni kan? Hasrat Rafael Son nak balas dendam dengan Malaysia tu nampaknya dah tercapai dah. Dia skor 2 biji. Confirm jalan dah berkepak dah tu. Main pula game 3-1 hari bulan. Kena pula 3-1 ha. Kalau korang perasan, ketiga-tiga gol Vietnam semua daripada kepala. Nampak paling ketara skuad Malaysia kita tadi daripada segi hantaran lah. Banyak sangkut mat. Lepas kena 3 biji tadi memang nampak player-player mental dah down lah. Nasib baik tak kena lauk. Impak kemasukan pemain-pemain gantian tadi. Nampaklah ada
semangat balik kita nak main dan kita dapat sebiji daripada penalti. Game ni adalah perlawanan yang terakhir dalam aksi kelayakan. Macam-macam drama yang berlaku dalam kelayakan kali ini. Kita kalah dekat kad, 2 perlawanan dibatalkan. Apa-apa pun pemain dah buat yang terbaik dan ini adalah permulaan untuk skuad Harimau Malaya kita bangkit lagi. Jap geng, saja je aku nak tanya korang ni, adakah projek untuk pemain warisan kita perlu teruskan? Cuba korang komen sikit. Ya, berita dari negara tetangga, negara tempat kelahiran Upin dan Ipin, Malaysia dibantai oleh Vietnam dengan skor 3-1 di mana Nguyen Quang Son ya dan Nan menjadi bintang di laga kali ini. Ya, Malaysia dibantai oleh pemain naturalisasi ya. Ada Nguyen Quang Son yang menciptakan 2 gol dan Man yang menciptakan 1 gol. Dan Malaysia hanya mampu membalas lewat Endrick melalui titik putih penalti. Itu pun di menit akhir ya, di menit 77. Ya, di mana mulai saat ini Vietnam tidak boleh lagi mengejek Indonesia soal naturalisasi karena banyak pemain mereka juga yang dinaturalisasi ya. Ada Nguyen Quang Son, kemudian ada saya lupa nama dia dari Brazil juga. Ini ada Man dari Brazil juga ya, Nguyen Quang Man. Dan ini juga. Jadi bisa dibilang ini Vietnam menggunakan cukup banyak ini pemain naturalisasi dan hasilnya begitu instan ya. Vietnam langsung menjadi juara grup di kualifikasi Piala Asia dan selamat datang di Piala Asia buat Vietnam. Tapi gimana menurut kalian? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Let's go. Ya, ada satu cerita ni tadi masa aku tengok Malaysia lawan Vietnam dekat mama aku tu. Masa aku tengah tengok tu, aku dengan kawan aku diam tengah makan kan. Lapar tengah makan sambil tengok bola. Lepas tu tiba-tiba ada lah seorang makcik ni kat sebelah meja lah. Dia cerita dengan kawan dia pasal dia kata Malaysia ni kena bantai, apa, menipu player lah. Vietnam bantai dia sampai 5-0. Kita orang makan lah. Kita orang bukanlah nak tengok bola sangat lah. Sebab pasal kita orang nak makan sambil-sambil tu ada bola. Kita pun dah lama tak tengok bola Malaysia lawan. Jadi kita tengok lah, kita makan. Lepas tu dia memang kutuk kau Malaysia kan. Kata Malaysia ni lah memang macam benci tu lah. Kita orang diam lah. Last kata masa first half tu memang dia asyik kutuk kau. Lepas tu second half walaupun dah kena 3-0, lepas tu tiba-tiba dia skor pula 1 kau tu. Masa skor 1 dia diam terus mat. Dah tak ada kutuk-kutuk walaupun kalah 3-1. Tapi yelah, dia kan kata bantai sampai 5-0. Sekali Malaysia boleh dapat penalti pula. Aduh, malu dia. Dah lah aku malu tu. Aku dengan member aku macam diam je lah kan. Kau tak cakap apa lah. Kita tengok bola je lah kan. Aduh, kelakar. Aduh, sumpah kelakar. Mulai sekarang kita semua peminat foot golf Malaysia. Ayo Harimau Malaya foot golf. Macam mana Haikal boleh wakil Malaysia? Dia wakil Selangor pun dah lama tak main kan. Kalau nama kau Facundo Garces boleh lah menang 4-0, 3-0. Tapi pindah ke Ubaidullah Samsul, boom, 3-1 habis. Patutnya ni lah masanya nak tunjuk bahawa pemain yang 7 tu tambahan saja. Tapi itu dia orang keperluan masalah dia. Kita ni sampah. Tak salahkan mana-mana player Malaysia yang betul-betul orang Malaysia. Okay? Sebab itu je level kita sekarang ni. Biji Harimau Malaya. Memang teruk kali ni kita kena guys. Tengok, ini baru pipa papi. Dia isytiharkan kita kalah 3-0 Asia Antarabangsa Persahabatan tu. Ini belum AFC lagi. Kalau AFC confirm menyangkit-nyangkit guys. Confirm 2 perlawanan Nepal dengan Vietnam. Confirm kita kalah juga 3-0. Jangan haraplah nak mimpi pergi Piala Asia. Memang game over. Game over. Terima kasih FM. Kau memang nak suruh aku bahas isu ranking Harimau Malaya. Apakah naik ke turun? Jom kita checking. Let's go. Check it out. Di ranking Harimau Malaya kita 121 ke 135. Maknanya guys, naik. Mana ada turun, naik. 121 ke 135 dia akan naik. Berkemungkinan dia akan naik lagi ke 150 dan akan naik lagi ke sampai 200 dan naik lagi beribu-ribu lemon. Kalah dari Bulgaria, timnas Indonesia harus kejar level Vietnam.
Timnas Indonesia harus kalah 0-1 melawan Bulgaria di final FIFA Series 2026. Secara statistik, Timnas Indonesia tampil sangat baik kali ini. Indonesia punya penguasaan bola 71%, 6 tendangan dengan 1 on target. Secara build up serangan, Timnas Indonesia terlihat sangat baik, memanfaatkan bola-bola pendek, passing-passing pendek, dikombinasikan dengan long pass. Walaupun secara finishing Timnas Indonesia masih jelek. Secara proses, hasil ini sangat memuaskan. Timnas punya progres yang sangat baik. Timnas punya bentuk pola permainan yang jelas. Tetapi level permainan Timnas yang sekarang masih kalah dari Vietnam. Indonesia masih punya kesempatan Juni untuk FIFA Matchday sebelum menghadapi ASEAN Cup atau Piala AFF di bulan Juli. Di mana di ASEAN Cup ini kita akan satu grup dengan Timnas Vietnam. Ya, suka atau tidak suka, Timnas Vietnam yang baru saja dipastikan lolos ke Piala Asia 2027, levelnya masih di atas Timnas Indonesia. Timnas Vietnam sangat padu di bawah kepelatihan Kim Sang-sik. Di kualifikasi Piala Asia, Timnas Vietnam belum pernah kalah. Semuanya dilibas dengan kemenangan. Kim Sang-sik juga yang bawa Timnas U23 Vietnam juara Piala AFF U23. Kim Sang-sik juga bawa Vietnam juara SEA Games 2025. Kim Sang-sik juga bawa Vietnam lolos ke Piala Asia U23 sampai semifinal. Dan jangan lupa di akhir 2024 Kim Sang-sik yang membawa Vietnam juara Piala AFF Senior. Jadi Timnas Indonesia harus kejar level Vietnam. Salam di Matthew. มาเลเซียเพลียไปเลยถูกปรับแพ้ 2 เกมตกรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 เรียบร้อย หลังจากโอนสัญชาตินักเตะมาเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียโดยที่มีการปลอมแปลงเอกสารฟีฟ่าเนี่ยทั้งแบนแล้วก็ปรับนักเตะที่เข้าข่ายปลอมแปลงเอกสารทั้งหมดเนี่ย 7 คนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และคราวนี้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ก็ได้สั่งปรับผลการแข่งขันนะให้แพ้บาย 2 เกมเลยเป็นเกมที่เคยชนะเนปาล 2-0 กับชนะเวียดนาม 4-0 เป็น 2 เกมที่ใช้นักเตะเนี่ยที่เข้าข่ายปลอมแปลงเอกสารลงเล่นรวมถึงปรับเป็นเงินด้วยกับสมาคมฟุตบอลแห่งมาเลเซียนะเป็นเงินกว่า 50,000 ดอลลาร์หรือว่า 1.6 ล้านบาทและผลจากการปรับถูกแพ้บาย 3-0 ใน 2 เกมแบบนี้ทำให้ตารางคะแนนของมาเลเซียเนี่ยที่เคยชนะ 5 นัดรวดมี 15 คะแนนถูกปรับไป 2 เกมถูกหักไป 6 คะแนนและข้างล่างคือตารางคะแนนล่าสุดนะบวก 3 แต้มเพิ่มให้กับเวียดนามเป็น 15 แต้มและการันตีแล้วหลังจากเหลือเกมสุดท้ายเนี่ยเต็มที่คือบวกได้ 3 แต้มนะมาเลเซียก็ตกรอบนะแล้วก็การันตีว่าเวียดนามเข้ารอบแทนแบบการันตีเลยทำให้ในเวลานี้เพื่อนบ้านอาเซียนเราที่เข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ 2027 ได้มีอยู่ 3 ชาติด้วยกันชาติแรกคืออินโดนีเซียนะที่ผ่านเข้ารอบได้จากการผ่านเข้าสู่รอบ 3 ของการคัดเลือกฟุตบอลโลกสิงคโปร์ก็ผ่านไปแล้วนะเพราะว่าคะแนนขาดไปตั้งแต่ FIFA Day รอบปลายปีที่แล้วรวมถึงเวียดนามครับรายล่าสุดตอนนี้ก็เหลืออีก 2 ชาตินะที่ต้องรอตัดสินปลายเดือนมีนาคมนี้ครับทีมชาติไทยและทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่ง 2 ชาตินี้มีคอนดิชันเดียวกันเลยคือแต้มเท่ากันอยู่จ่าฝูงรองจ่าฝูงต้องชนะเท่านั้นเสมอหรือแพ้ไม่ได้เลยดังนั้นทีมชาติมาเลเซียปล่อยเขาไปครับทีมชาติไทยเรามาร่วมกันทำให้มันเป็นไปได้กันครับทีมชาติไทยตัดสินเจอกับเติร์กเมนิสถานแพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้ต้องชนะเท่านั้น31 มีนาคมนี้ 1 ทุ่มครึ่งมาทำให้มันเป็นไปได้กันครับที่ราชมังคลากีฬาสถานใครไปสนามเจอกันครับ